Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte dikişsiz patik yapacağız. Ben patiğimde böyle açık kahve, tarçın ve yeşil olmak üzere 3 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara. Modelim de bu şekilde. Çok güzel, çok zarif, çok şık bir model oldu hanımlar. Bu şekilde patiğimizin tabanı. Topuğumuz, modelimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38, 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Şimdi hemen patiğimize başlayalım hanımlar. Patiğimize şu kenar bölümünden başlayacağım. Hanımlar, başlamadan önce ben hatırlatmak istiyorum. Daha büyük ve daha küçük yapmak isteyenler için de ölçüleri örerken sizlere vereceğim. Ama başlangıç sayımız aynı. Kenardan 22 ilmek olarak başlıyorum. Bu şekilde 22 ilmek atacağız. 2, 3, 4, 5, 22 ilmeğimizi atalım, gelelim. Evet, ilmeklerimi attım. Hemen şu kenarımıza bir düğüm atıyorum. Patiğimizde baştan sona haroşa örgü uygulaması yapacağız. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar düz yani haroşa olarak örüyorum. Evet, sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Ön yüzdeyim. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Ön yüzde burada bir diş haroşamız oluştu. Patiğini 35-36 numara yapacak olanlar buraya bir diş haroşadan hemen sonra modele başlayabilir. Ben buraya toplamda 3 diş haroşamı öreceğim hanımlar. Daha büyük yapmak isteyenler de 40-41 numara yapacağım diyenler varsa da buraya 4 diş haroşa yapabilirler. Ama dediğim gibi ben 3 diş haroşamı öreceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi öreceğim. Ardından arka yüzde tekrar düz öreceğim. 2 diş haroşa olacak. Aynı işlemi tekrar edeceğim. 3 diş. Şimdi burada 3 diş haroşam olana kadar örüp geliyorum. Evet hanımlar, 3 diş haroşamı ördüm. Küçük yapacak olanlar 1 diş haroşa örecekler. Büyük yapacak olanlar da 4 diş haroşa. Ben şimdi buraya 3 diş haroşamı ördüm. Şu modelimize başlayacağız hanımlar. Şu modelimiz toplamda 17 sıradan oluşuyor. Ön yüzde modelimde birinci sıradayım. Kenar ilmeğimle birlikte toplam 8 ilmeğimi kahve ipimle örüyorum. 6, 7, 8. Ardından yeşil ipimi alıyorum. Şimdi modelimi kuracağım. Buraya 2 ilmek yeşil öreceğim. 2 ilmek yeşil. Şu birinci ilmeğim. Hemen yeşil ipimin ucunu kahve ipime düğümleyeceğim öncelikle. Hemen şuraya ikinci yeşil ilmeğimi örüyorum. Araya 3 tane kahve öreceğim. 1, 2, 3. Tekrar 2 ilmek yeşil. Kalan 7 ilmeğim kahve ile örülüyor. Ön yüzde modelimizin birinci sırası bu şekildeydi. Ön yüzde model kurulumunu yaptık hanımlar. Arka yüzde model kurulumu yapmıyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz renklerle örüyoruz. Kahve ilmeklerimi kahve ipim ile, yeşil ilmeklerimi de yeşil ipim ile öreceğim. Bakın yeşil ilmeğime geldim. Renk geçişi yaparken ipimi arka yüzde bıraktım. Şöyle çaprazlamasına bakın kahvenin altından geçirerek yeşilimi aldım. 2 yeşil ilmeğimi yeşil ile örüyorum. Tekrar yeşilimi arka yüzde bırakıp kahve ipimi aldım. 3 kahve ilmeğimi kahve ipim ile örüyorum. Yine kahveyi arkada bıraktım. Tekrar yeşilimi aldım. Yeşillerimi yeşil, kahvelerimi de kahve ile bu şekilde örüyorum. Kalan 8 ilmeğim yine kahve ipim ile örülüyor. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Geri dönüyorum. Tekrar ön yüzde modelimizin ikinci sırasındayız. Bu sıramızda 9 ilmek kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek kahve ördüm. Şimdi şöyle yeşilimi alıyorum. 2 yeşil, 1 kahve, 2 ilmek yeşil ördüm. Tekrardan kahve ipimi alıyorum. Kalan 8 ilmeğimi kahve ipim ile örüyorum. Modelimizin ikinci sırası da bu şekildeydi.
Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle öreceğiz. Model kurulumu yapmıyorum arka yüzde. Kahve ilmeklerimi kahve ipimiyle örüyorum. Renk geçişi yaparken arka yüzde ipimi arka tarafta bırakıyorum. 2 yeşilimi yeşil ile ördüm. Bir kahve ilmeğim var. Kahve ipimle örüyorum. Tekrar 2 yeşil ilmeğim var. Yeşil ile ördüm. Yeniden kahve ipimi alıyorum. Kalan ilmeklerimi kahve ipim ile örüyorum. Evet, modelin ikinci sırasını tamamladık. Gördüğünüz gibi arka yüzde model kurulumu yapmıyoruz. Model kurulumu ön yüzde yapılıyor bu şekilde. Ön yüzde modelimde 3. sıradayım. Bu sıramızda tarçın ipimizi de ekleyeceğim hanımlar. Şöyle tarçın ipimi de yanıma hazırlıyorum. Bu sıramızda da ilk 10 ilmeğimi kahve ipimiyle örüyorum. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek ördüm. Şimdi tarçın rengi ipimi ekleyeceğim. Bu sırada artık yeşili kullanmıyorum. Ortaya 3 tane tarçın örüyorum. 1. Hemen tarçın ipimin ucunu da düğümleyeceğim. Her eklediğimiz yeni ipte düğüm atmayı unutmayalım. Bu şekilde ipimi düğümledim. 3 tane tarçınımı örüyorum. Şu 2. Şu da 3. ilmeğim. Tekrardan kahve ipimi aldım. Kalan ilmeklerimi kahve ipim ile haroşa olarak örüyorum hanımlar. Modelin 3. sırası da bu şekildeydi. Şimdi hanımlar arka yüzde yapacağımız işlem aynı. Kahve ilmeklerimizi kahve ipimiz ile, tarçın ilmeklerimizi de tarçın ipimiz ile örelim. Ön yüzde buluşalım. Evet, arka yüzde ilmeklerimi ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Modelimizde 4. sıramız hanımlar. Bu sıramızda sayarak gidelim. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek kahve ördüm. Şöyle yine çaprazlamasına yanlarda delik görüntü oluşmasın diye tarçın ipimi aldım. 2 tarçın, ortaya bir kahve, tekrar 2 ilmek daha tarçın. Kahve ipimi alıyorum. Kalan ilmeklerimi kahve ipim ile örüyorum. 4. sıramızda bu şekildeydi. Şimdi yine arka yüzde hanımlar ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle örelim gelelim. Evet, yeniden ön yüzdeyim hanımlar. Modelimizde de 5. sıramız. Kenar ilmeğimle birlikte toplam 10 ilmeğimi kahve ipim ile öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar tarçın ipimi alıyorum. 3 ilmek tarçın örüyorum. Tekrar kahve ipimi aldım. Kalan ilmeklerim kahve ipim ile örülüyor. Modelimizin 5. sırası da bu şekildeydi. Şöyle. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde modelimizde 6. sıradayız. Bu sıramızda yine yeşil ve kahve ipimizi kullanacağız. Öncelikle kenar ilmeğimle birlikte toplam 4 ilmeğimi kahve ipim ile örüyorum. Bu şekilde. 4 kahveden sonra şöyle alttan çaprazlamasına yeşil ipimi getiriyorum. Çok sıkarak getirmeyelim. Buraya 2 tane yeşil, 2 yeşil, hemen yanına 3 kahve, tekrardan 2 tane yeşil. Bakın ilk çiçeğimizi yaptık. Çiçek arasına bir tane kahve örüyorum. İkinci çiçeğim için yine 2 yeşil. Ortaya 3 kahve. Ve 2 tane daha yeşil örüyorum. Kalan 3 ilmeğim kahve. 6. sıramız da böyle. Arka yüzde ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde ve modelde 7. sıradayız. 5 ilmek kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5. Yeşilimi alıyorum. Buraya 2 yeşil, 1 kahve, tekrar 2 tane yeşil. İlk yaprağımızı yaptık. Yaprak arasına 3 tane kahve örüyorum. Tekrar ikinci çiçeğimizin yapraklarını yapacağım. 2 yeşil, 1 kahve, 2 yeşil. Ve kalan 4 ilmeğim kahve. 7. sıramız da böyleydi.
Şimdi arka yüzde ilmekleri örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzdeyiz. 8. sıramızı yapacağız. 6 ilmek kahve öreceğim. Şu kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu defa yine tarçın ipimize geçiyoruz. Şöyle çaprazlamasına tarçın ipimi aldım. 3 ilmek tarçın öreceğim. 1, 2, 3. Araya 5 tane kahve örüyorum. 3, 4, 5 ve tekrardan 3 ilmek tarçın ikinci çiçeğimiz için ve kalan 5 ilmeğimi kahve ipim ile örüyorum. 8. sıramızı da bu şekilde yaptık. Arka yüzde ilmekleri örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde 9. sıradayız. 5 ilmek kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5. Tarçın ipimi alıyorum. Çiçeğimi yapacağım. 2 tarçın, 1 kahve, 2 tarçın. Çiçek arasına 3 tane kahve örüyorum. Şöyle kahve ipimi aldım. 1, 2, 3. İkinci çiçeğimi yapıyorum. 2 tarçın, 1 kahve, tekrar 2 tarçın. Kalan 4 ilmeğim kahve. Şimdi arka yüzde ilmekleri örelim, ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde modelde de 10. sıradayız. 6 kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tarçın ipimi aldım. 3 tarçın. Araya 5 tane kahve örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve tekrar 3 tane tarçın. Kalan 5 ilmeğim kahve. 10. sıramız da bu şekildeydi. Yine arka yüzde ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet, modelimizde yeniden ön yüzde 11. sıradayız. 5 ilmek kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5. Alttan yeşil ipimi alıyorum. Artık yeşil ve kahve ile devam edeceğiz. Yeşil ipimi aldım. Buraya 2 yeşil, 1 kahve, 2 yeşil ördüm. Arada 3 tane kahvem var. Diğer çiçeğimin yapraklarını yapacağım yeniden. 2 yeşil, 1 kahve, 2 yeşil. Kalan 4 ilmeğimi kahve ipim ile örüyorum. 11. sıramız da böyle. Şimdi arka yüzde yine ilmekleri örelim gelelim. Evet, yeniden ön yüzde modelde 12. sıradayız. Buraya 4 kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4. Yeşilimi aldım. 2 yeşil, 3 kahve, tekrar 2 yeşil. İlk yaprağımızı yaptım. Ortada bir kahvem var. İkinci yaprağımı yapacağım. 2 yeşil, 3 kahve, 2 yeşil ve kalan 3 ilmeğim kahve. Bu şekilde. Yine arka yüzde örelim, ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde ve 13. sıradayız. Bu sıramızda da kenar ilmeğim ile birlikte toplam 10 ilmek kahve örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen alttan tarçın ipimi aldım. 3 tane tarçın öreceğim. Şu 1, 2, 3. Tekrar kahvemi alıyorum. Kalan ilmeklerimi kahve ipim ile örüyorum. 13. sıramızda bu şekilde. Yine arka yüzde ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde 14. sıradayız. 9 kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tarçın ipimi alıyorum. 2 tarçın, 1 kahve, tekrar 2 tarçın. Yeniden kahve ipimi aldım. Kalan ilmeklerimi kahve ipim ile örüyorum. Bu şekilde. Şimdi arka yüzde yine ilmekleri örelim, ön yüzde buluşalım.
Evet hanımlar, yeniden ön yüzde ve 15. sıradayız. 10 ilmek kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tarçın ipimi aldım. 3 tarçın. Şimdi de kahveyi alıyorum. Kalan ilmeklerimi kahve ipim ile örüyorum. 15. sıramız da bu şekilde. Yine arka yüzde ilmeklerimizi örelim, gelelim. Evet hanımlar, ön yüzde ve 16. sıramızdayız. 9 ilmek kahve örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi alttan şöyle yeşil ipimi aldım. 2 yeşil, 1 kahve, 2 yeşil. Tekrar kahve ipimi aldım. Kalan ilmeklerimi kahve ile örüyorum. 16. sıramız da bu şekildeydi. Yine arka yüzde ilmeklerimizi örelim, gelelim. Evet hanımlar, arka yüzde ilmeklerimi ördüm. Tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizde 17. ve sonuncu sıramızı yapacağız. Buraya kenar ilmeğim ile birlikte toplamda 5, 6, 7, 8 kahve ördüm. Yeşilimi alıyorum. 2 yeşil, ortaya 3 kahve, tekrardan 2 yeşil. Kalan ilmeklerimi de kahve ipim ile örüyorum. Modelin sonuncu sırası da böyleydi. Yine arka yüzde hanımlar ilmekleri örelim, gelelim. Evet hanımlar, 17 sıradan oluşan modelimizi bitirdik. Artık model kurulumu yapmayacağım. Tarçın ipim burada beklesin. Ama yeşil ipimizi artık keseceğiz hanımlar. Buraya kahve ipimiz ile normal haroşa öreceğiz. İlmeklerin tamamını kahve ile haroşa öreceğiz. Bakın, model bitiminden sonra yine haroşa örüyoruz. Ben başlangıcı hanımlar 3 diş haroşa örmüştüm. Şimdi tekrar kahve ipim ile 3 diş haroşa öreceğim. Başlangıca küçük yapmak için 1 diş haroşa örenler buraya 1 diş haroşa örecekler. Eğer ki büyük yapmak için buraya 4 diş haroşa yaptıysanız buraya da 4 diş haroşa yapmanız gerekiyor. Şimdi ben bu bölümdeki 3 diş haroşamı örüyorum. Geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, 3 diş haroşamı ördüm, geldim. Şimdi patiğimizin ön bölümüne oval görüntü verebilmek için 3 tane modelimiz var. Bunları yapacağız. 3 tane model var. Her bir model 13 sıradan oluşuyor. Şimdi ilkini yapalım birlikte. Modelde birinci sıramız ön yüzdeyiz. Bu aşamada hanımlar ilk 14 ilmeğimi kahve ile örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Alttan tarçın ipimi aldım. 4 ilmek tarçın öreceğim. 14 kahve, 4 ilmek tarçın. 2, 3, 4. Kalan 4 ilmeği örmüyorum. Geri dönüyorum. Arka yüzde yine ipim karşıda ilk ilmeğimi ördüm. Tarçın ilmeklerimi tarçın rengi ipim ile örüyorum. Yine tarçınımı arkada bıraktım. Şöyle kahve ipimi tekrar alıyorum. Kahve ilmeklerimi de kahve ipim ile ördüm. Modelde birinci sıramız bu şekildeydi. Ön bölümün modelim. Tekrardan ön yüzdeyiz. Modelde ikinci sıradayız. Şimdi de hanımlar 12 kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tarçın ipimi alıyorum. 4 tane tarçın öreceğim. 1, 2, 3, 4. Geri dönüyorum. Bu kalan ilmekleri örmüyoruz. 4 tarçından sonra geri döndüm. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Yine arka yüzde tarçın ilmeklerimi tarçın ipim ile, kahve ilmeklerimi de kahve ipim ile haroşa örmeye devam ediyorum. İkinci sıramız da bu şekildeydi. Şimdi ön yüzde 3. sıradayız. Bu defa 10 kahve öreceğim. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kahve ördüm. Tarçın alıyorum. 4 tarçın. 2, 3, 4. 4 tarçından sonra tekrar geri döndüm. Arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz renklerle haroşa örüyoruz. Yine kahve ilmeklerimi kahve ipim ile örüyorum. 3. sıramız da böyleydi.
Tekrar ön yüzde modelde 4. sıradayız hanımlar. 4. sıramda 8 kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tarçınımı alıyorum. 4 tane de tarçın örüyorum. 8 kahve, 4 tarçın ördük. Geri dönüyorum. İlk ilmeğimi düz örerek başladım. Diğer ilmeklerimi de yine gördüğüm renklerle haroşa olarak örüyorum. 4. sıramızı da bu şekilde örmüş olduk. Ön yüzde 5. sıradayım hanımlar. 6 tane kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tarçını alıyorum. 4 tane tarçın. 2, 3, 4. Ve tekrar geri döndüm. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum. 6 kahve 4 tarçın olacak şekilde ilmeklerimizi ördük. 5. sıramızı bu şekilde tamamladık. Geri dönüyorum. Ön yüzde 6. sıradayım. 4 kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4. Tarçın ipimi alıyorum. 4 tane de tarçın örüyorum. Evet, 6. sıramızı da yaptık. Geri dönüyorum. Arka yüzde ilk ilmeğimi düz örerek başladım. Tarçın ilmeklerimi tarçın ipim ile, kahve ilmeklerimi de kahve ipim ile örüyorum. Şimdi ön yüzde modelde 7. sıradayız. Bu modelin tam ortasını yapacağız hanımlar şimdi. Bu sıramızda 3 tane kahve öreceğim. 1, 2, 3. Şimdi tarçın ipimi alıyorum. Bu defa buraya 2 ilmek tarçın örüyorum. 1, 2. Tekrar kahve ipimi aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimin tamamını kahve ipim ile örüyorum. Modelimizin 7. sırası. Hepsini örüyorum hanımlar. Sonuncuyu da ördüm. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde yine ilmeklerimizin tamamını haroşa öreceğiz gördüğümüz renklerle. Kahve ilmekleri kahve ile, tarçın ilmekleri de tarçın ipimiz ile örüyoruz. Evet, kahvelerimi ördüm. Tarçına geldim. 2 tarçın ilmeğimi tarçın ile örüyorum. Kalan 3 ilmeğim de kahve. Evet, tekrar geri döndük. Ön yüzde modelde 8. sıramız. Bu sıramızda 4 kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4. 4 kahve tarçınımı alıyorum. 4 tane de tarçın. 1, 2, 3 ve 4. Geri dönüyorum. Yine arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum. 8. sıramız da bu şekilde. Evet. Yeniden ön yüzdeyiz. Modelde 9. sıramız. 6 kahve öreceğim. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 kahve, 4 tarçın. 1, 2, 3, 4. Geri dönüyorum. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum yine. 9. sıramız da bu şekilde. Evet, yeniden ön yüzde 10. sıradayız. 10. sıramda da 8 kahve ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrardan tarçınımı aldım. 4 tarçın. 3 ve 4. Geri dönüyorum. Yine arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum. 10. sıramızı da bu şekilde yapmış oluyoruz hanımlar. Evet, ön yüzdeyiz. 11. sıramız. 10 tane kahve örüyorum. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. kahvem. Tarçınımı alıyorum. 4 tane tarçın. Geri döndüm. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum.
11. sıramızı da bu şekilde yapmış olduk. Evet, tekrardan ön yüzdeyim. 12. sıradayız hanımlar. 12 kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kahve. Tarçınımı alıyorum. 4 tarçın. 2, 3 ve 4. Tekrar geri döndüm. Yine arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm renklerle örüyorum. Tarçınları tarçın ile, kahve ilmeklerimi de kahve ipim ile. Evet, yeniden ön yüzde modelimde 13. ve sonuncu sıradayım hanımlar. Bu sıramda da 14 kahve öreceğim. Kenar ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kahvemi ördüm. Tarçınımı alıyorum. 4 tarçın. 2, 3 ve 4. Geri döndüm. Arka yüzde ilmeklerimi yine haroşa örüyorum. Tekrardan kahve ipimi aldım. Kahve ilmeklerimi de kahve ipim ile örüyorum. Böylece ilk desenimizi tamamlamış olduk hanımlar. 13 sıradan oluşan modelimizi bitirdik. Şimdi ön yüzdeyiz hanımlar. Bakın model aralarına kahve ipimizle bir diş haroşa öreceğiz. Şimdi buraya sıra sonuna kadar ilmeklerin tamamını ön yüzde düz örelim. Tekrar arka yüzde de düz örelim. Yani bir diş haroşamızı yapalım. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, bir diş haroşamı ördüm geldim. Şimdi şu 13 sıradan oluşan modeli tekrar edeceğiz ikinci kez. İlk modelde ne yaptıysak ikincide de aynısını yapacağız. İlk modelin ilk sırasında ne yapmıştık hanımlar hatırlayalım. 14 kahve 4 tarçın örüp geri dönmüştük. İkinci sırasında 12 kahve 4 tarçın örüp geri dönmüştük. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. Kafanız karışacak olursa da şu ön bölüm videoyu ön bölüme getirerek yani biraz geri alarak bu modelin sıralamalarını takip ederek 13 sıradan oluşan modeli tekrar rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi tekrar yapmak istemiyorum. Aynı tekrara düşmüş olacağım. Şurada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Videoyu geri alarak diğer modeli de yapabilirsiniz. Zaten 3 tane yaptık. Araya bir diş haroşa ördük. Şimdi tekrardan aynı 13 sıradan oluşan modeli tamamlayacağız. Tekrar araya bir diş kahve ipimizle haroşa örüp aynı işlemi 3. kez tekrar edeceğiz hanımlar. Bu modelden 3 tane yapacağız. 13 sıradan oluşan 3. model bitince ben yine buraya 3 diş haroşa öreceğim. Buraya da 3 diş örmüştüm. Buraya da 3 öreceğim. Sizler burayı 4'er yaptıysanız bu diğer kenarı buraya 4 diş örmeniz gerekiyor. Birer diş yaptıysanız bu kenarlara buraya da birer diş yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi ben buraya 3 tane modelimi tamamlayacağım. 3. modelimden sonra 3 diş haroşamı örüp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, patiğimin ön bölümüne 3 tane modelimi yaptım. 3. modelden sonra da 3 diş haroşamı ördüm. Şimdi şuraya yaptığımız modelin aynısını buraya yapacağız. 17 sıradan oluşan model. Model aynı devam edecek hanımlar. Bir modelin ilk sırasında ne yapmıştık? Aynı işlemi yapacağız. 8 kahve örmüştüm. Kenar ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ardından yeşil ipimizi eklemiştim. Aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir fark yok. Yanlardaki modeller aynı. Hemen ilk yeşilimi ördükten sonra ucunu buraya düğümlüyorum. 8 kahve ördüm. 2 ilmek yeşil. Bakın ilk modelde yaptığımızın aynısını yapacağız hanımlar. Hemen yanına 3 tane kahve öreceğim. Şöyle şu birinci kahvem. Şu 2. Şu da 3. Tekrardan 2 tane yeşil. Ve kalan 7 ilmeğimiz kahve. Modelin ilk sırası bu şekildeydi. Ön yüzde model kuruyorduk. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ardından arka yüzde ilmekleri örüp ikinci sırayı yapacağız. Yani burada yaptığımız işlemin aynısını.
Yani model tekrar ediyor kendini. Burada kafanız karışacak olursa hanımlar, şu ilk modelim ilk baştan 17 sırasını da gösterdim. 17 sıralık modeli videoyu geri alarak 17 sıralık modeli takip ederek burayı da yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü bakın yanlardaki modellerimiz aynı. Şimdi yine 17 sıradan oluşan aynı modelimizi buraya da yapalım. Modelden sonra hanımlar bakın, ben ilk başlangıca 3 diş haroşa örmüştüm buralara. Buraya da 3 diş haroşa öreceğim model bitiminde. Yani bakın şu bölümde 3 diş haroşa öreceğim. Sizler 4 yaptıysanız 4 diş, buraya 1 diş haroşa yaptıysanız 1 diş haroşa öreceksiniz. Şimdi patiğimizin bu kenarını da tamamlayalım, ardından buluşalım. Evet hanımlar, patiğimizin diğer kenarını da tamamladım geldim. En son 3 diş haroşamı ördüm. Diğer iplerimi de kestim. Şimdi ilmeklerimizi keseceğiz artık. Kenar bölümünü tamamladık. İkişer ikişer toplayarak kesme işlemini yapıyorum. Biraz gevşek bir kesim yapalım hanımlar. Çünkü patiğimizin topuk bölümünü örerken bu kesim yaptığımız ilmek yerlerinden ilmekler çıkartacağız. İlmekleri kolay çıkartabilmek için böyle gevşek bir kesim yapmamızda fayda var. Bu şekilde ilmeklerimizin hepsini keselim gelelim. Evet, ilmeklerimizi kestim. En son şuraya da 2 tane zincir atıyorum. Kenarımız sıkı olsun. İpimi kesiyorum. Patiğimizin üst bölümünü bitirdik hanımlar. Şimdi şu geniş bölümden ilmekler çıkararak tabanımızı yapacağız. Bunun için şöyle bir tık daha uzun şiş kullanacağım. Dileyen misinalı şiş de kullanabilir. Şimdi şu geniş bölümden şu ilk kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilk ilmeğimi çıkartıyorum. Sırasıyla ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmek çıkartıyoruz. Şu ikinci ilmeğim. Hemen ipimin ucunu da düğümleyeceğim burada. Bu şekilde ilmekler çıkartacağız. Şu üçüncü ilmeğim. Şu dördüncü ilmeğim. 5, 6, 7. Böyle ilmekler çıkaracağız. Ta ki şu diğer uca kadar. Bu uçtan bu uca hanımlar, ben bu sayılarla 88 ilmek çıkarttım. Siz şuralara haroşaları 4'er diş yaptıysanız ilmek sayınız benimkinden fazla olacaktır. Birer diş haroşa yaptıysanız şu bölümlere ilmek sayınız benimkinden daha az olacaktır. Bu şekilde bu uçtan şu diğer uca kadar ilmeklerimizi çıkartalım gelelim. 88 ilmeğimi çıkarttım hanımlar. Şimdi geri dönüyorum, arka yüzdeyim. Bu ilk sırada kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerin tamamını haroşa yani düz olarak öreceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet, ilmeklerimi ördüm hanımlar. Şimdi ön yüzdeyiz. Burundan başlayarak kesimlerimizi, taban kesimlerimizi yapacağız. Şimdi ilmek ayrımı şöyle yapılacak. Kaç ilmek olursa olsun hesaplama şöyle. Buruna 8 ilmek ayıracağız. Benim 88 ilmeğim var. 88 ilmekten 8'i çıkarttım. Geriye 80 ilmeğim kalıyor. 80 ilmeği de iki yana paylaştırınca 40'ar ilmeğim düşüyor yanlara. Siz toplam ilmek sayısına 8'i çıkaracaksınız. Kalan ilmekleri de iki yana eşit olarak paylaştıracaksınız. Şimdi tabanımızı örebilmek için bu ilk kenardaki 40 ilmeğimizi bu şekilde öreceğim hanımlar. Buraya 40 ilmek örüp geliyorum. Evet, ilk 40 ilmeğimi ördüm hanımlar. Şimdi patiğimizin burnu için 8 ilmek daha örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Saydığımda şu kenarda da 40 ilmeğim kaldı. Şimdi geri dönüyorum. Bu taban bölümde ipim hep karşıda ve ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimi ördüm, tekrar geri döndüm. Burada 8 ilmek ile bir diş haroşamız oluştu. Hanımlar, tabanımız 12 ilmek olacak. 12 ilmek olana kadar da yanlardan ikişer ilmek keseceğiz. Kestiğimiz ilmeği de ortaya ekleyeceğiz sonra. Tekrar ipim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 8 ilmeğimi öreceğim. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu kenardan 2 ilmek keserek örüyorum. Bu kesim yaptığım ilmeği de ortaya ekledik. Ortada 9 ilmek oldu. Geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 9 ilmeği öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hemen kenardan 2 ilmek keserek ördüm. Bunu da ortaya koyduk. 10 ilmek oldu. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi alıyorum. 10 ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yandan 2 ilmek keserek örüyorum. Bunu da ortaya ekledik. Ortada 11 oldu. Tekrar geri dönüyorum.
İpim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 11 ilmeğimi öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan taraftan 2 ilmek kestim. Bunu da ortaya ekledim. Ortada 12 ilmek oldu. Artık 12 ilmek ile tabanımızı yapacağız. Şimdi 12 ilmek var tabanda. 11 ilmek öreceğim. 12. de kesim yapacağım. İpim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. ilmeği örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kestim. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek ördüm. 12. de kesimimi yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Aynı işlemi yapacağım. İlk ilmeğimi aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12.yi örerken kenardan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. 11 örüyoruz. 12. de kesim yapıyoruz hanımlar. Biz bu kesme işlemine sağ ve sol şişimizde buralarda 3'er ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şimdi patiğimizin tabanını kenarlarda 3'er ilmeğimiz kalana kadar örelim. Ardından buluşalım. Evet, yanlarda 3'er ilmeğim kalana kadar tabanımı ördüm. Şimdi kesimlerimize yine devam edeceğim. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrardan buraya 11 ilmeğimi öreceğim. Yine 12. ilmekte yandan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Burada 2 ilmek kaldı. Tekrar geri döndüm. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi aldım. Şimdi öndeki 2 ilmeği de tekrar kesiyorum. Burada ekstra bir kesim yapıyoruz. Şimdi bu aşamada şu son 3 ilmek hariç tabanımızda 3 kalana kadar öreceğim. Tabanımda son 3 ilmek kalana kadar örüyorum. Bakın 3 ilmek kaldı. Öndeki 2'yi kestim. Sonuncu ilmeği örerken kenardan da bir ilmek alıp ikisini bir örüyorum. Şimdi yanlarda 2'şer ilmek kaldı. Tekrar hanımlar şu tabanımda 1 ilmek kalana kadar öreceğim. Yandaki 2 ilmek hariç. Bu şekilde ilmeklerimi örüyorum. Bakın tabanımda 1 ilmek kaldı. Bunu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini kestim. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Öndeki 2 ilmeğimi tekrar kesiyorum. Burada yine kesimimi yaptım. Bu aşamada tabanda 3 ilmeğim kalana kadar yine öreceğim. Buradaki 2 ilmeği tekrar kesiyorum. Sonuncu ilmeği örerken kenardan da bir ilmek alıp ikisini bir örüyorum. Yanlarda birer ilmek kaldı. Yine burada artık son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Son 2 ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. Burada ilmek kalmadı artık. Geri döndüm hanımlar. İpim karşıda, ilk ilmeğimi almıyorum. Öndeki 2 ilmeğimi tekrar kestim. Tekrar tabanımda 3 kalana kadar örüyorum. Bakın burada 3 ilmek kaldı. Öndeki 2'yi kestim. Sonuncuyu örerken yandan da bir ilmek alıp ikisini keserek örüyorum. Burada 6 ilmek kaldı. Bu 6 ilmek ile patiğimin arka bölümünü yapacağım artık. Yapacağım işlem şu. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi kesiyorum. Hemen şuralarda kenar ilmek yerleri var. Bakın şuradaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden girerek ilmek çıkarttım. Tekrar 6 ilmeğim oldu. Bu şekilde hem patiğimizin arkasını örmüş oluyoruz hem de arkası şu kenarlara eklenmiş oluyor. Şimdi geri döndüm. İpim karşıda, yine ilk ilmeğimi aldım. Son 2 kalana kadar örüyorum. Bu 2 ilmeğimi kesiyorum. Geri döndüm. Sağ kenarda ön yüzde ilmek çıkaracağım. Hemen şuradaki ilk kenar ilmek yerine girerek buradan da ilmeğimi çıkartıyorum. Patiğimizin arkası böyle yapılacak. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz. Son 2 ilmeği bu şekilde keseceğiz ve bir sonraki kenar ilmek yerinden ilmek çıkaracağız. Tekrar geri döndüm. Yine ilk ilmeğimi aldıktan sonra son 2 kalana kadar örüyorum. Son 2 ilmeğimi kestim. Geri döndüm. Hemen burada da bir sonraki kenar ilmek yerine girerek ilmeğimi çıkarttım. Topuğumuz böyle devam edecek. Biz bu işleme hanımlar bu uçlara gelene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte arka tarafı örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, bu uçlara gelene kadar patiğimin topuğunu ördüm ve geldim. Şimdi ilmeklerimi keseceğim artık. İkişer ikişer toplayarak kesimimi yapıyorum.
Bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Patiğimizin topuk bölümünü de tamamladık. Hemen şu kenarımızda hanımlar tümsek bir görüntü oluşmasın diye şöyle dibine batarak burayı düzlüyorum. 2 tane de zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Hemen şu iplerimizin uçlarını gizleyeceğim hanımlar. Bakın kenarlardan kalan iplerimizin uçları vardı. Bunları arka ilmek aralarına girerek gizliyorum. Ayağı giydikten sonra bu ipler dışarı çıkmasın. Yoksa çirkin bir görüntü oluşur. Bu nedenle böyle güzelce gizleyelim. Şöyle aralara girerek uçlarımızı yok ediyoruz. Sonrasında tek sıradan oluşan bir kenar tığlamamız var. Onu yapacağız. Hemen diğer ipimizi de gizliyorum aynı şekilde. Evet. Şimdi kenar tığlamamı da tarçın rengi ipim ile yaptım ben. Hemen ipimi alıyorum. Öncelikle şöyle bir ilmek oluşturuyorum tığım ile. Şu topuğumuzu bitirdiğimiz yerden itibaren bu ilmeğimi buraya sabitleyeceğim öncelikle. Şimdi yapacağım işlem şöyle. İpimi tığıma doluyorum. Sıradaki kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden batıp ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki 3 ilmeği topluyorum. Tığıma ipimi doladım. Sıradaki kenar ilmek yerine ilmeğin 2 kanadına birden batarak ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki 3 ilmeği topluyorum. Böyle sık iğne tekniği ile kenar tığlamamızı yapıyoruz. Bunu çok sıkmayalım hanımlar. Yoksa çok dar olur. Esneklik payı gider. Ayak zor girer. Hafif esnek bir şekilde kenar tığlamamızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi şu ilk başladığımız yere kadar patiğimizin çevresini dolanıp gelelim. Evet hanımlar, kenar tığlamamı da tamamladım. Geldim. Artık ipimi kesiyorum. Bu şekilde en son şöyle bir de zincir oluşturayım buraya. Şöyle. Hemen ipimizin ucunu tekrar gizleyeceğim. Tarçın ilmek aralarına girerek ipimi de gizliyorum. Evet, patiğimizi tamamlamış olduk bu şekilde. Evet hanımlar. Bakın şeklimiz bu. Haroşa örgü olduğu için gayet esnek, ayağı sarıyor. Rahat bir model, dikişsiz olması itibariyle de oldukça kullanışlı. Hemen manken ayağıma da giydireyim modelimizi. Ayaktaki duruşuna da bakalım. Çok güzel, çok şık, hoş bir model oldu hanımlar. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım modelimi. Umarım sizler de benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin. İşte modelimizin bu şekilde görüntüsü. Şöyle uçlarımız var. Bakın. Şöyle tabanımız, topuğumuz, model bu. Evet, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.